nelitum APHLC pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Kethe pen alam, labangke arpu pen kepasun aphuthak. Jasemet akehai Sipson Hanse, dak Diphu LAC committee along dunmaipu, lapen anparta akehai Longkumar Bey, alangli abangke dak Sarupathar MAC constituency committee along maiphu, labangso arpu pen kesun tuklo. Anparta kehai Mindan Kiri Teron, anparta Nomati MAC constituency committee along rapsun ta, alangli labangso arpu pen kesun tuklo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklo, non kesung ponlo ri abangke la, bang thang aphuthaklo, lasi laso aphuthak si nelitum ahin pen pini than ponji. Lasi kechengsi abangke pini abangke isi ningduk-ik pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke nelitum ahin pen ke diya si chohangpo, labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nangtum isi alam abang ningje bi non nelitum sai jokje si ningje nangkoklo. Kaningje kangtungpik le kaningje kalilo, seta sai jokje si ningje nangkoklo. Laso alam abangke nanglitum ta nangmatha thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anparta tame pini dak nelitum kaningje alam an abangke song pen dak nang, longri longpat pen dak nangpo aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini dak nangtum rat angno abangke kevang iklo. Lasi non kechengsi alam abangke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen pisun tuk. Arpu pen pisun cheng abangke kechengsi abangke Dhansiri MAC constituency committee labangso amei phu arpu pensi pisun tuklo. Halaso ahut ta rat atum chinine. Athema nelitum lahei ko alam abangke rat aphan than pen aning pabi ingtungte, aning pi-oi ingtungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC constituency committee along ke amei phu arpu pen pisun tuk ta rat chinine. Athema nelitum lahei ko alam abangke rat aphan pachini pen aning pi-oi ingtungte. Lasonsi pu kehai Mindan Kiri Teron aphan sitame arpu pen pisun tuklo, laso alam ta rat aphan than ke nelitum aning pi-oi ingtungte. Lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abangke nelitum ta ningje nangkok ma athema nelitum ajirding phlui penlo. Ajirding phlui pen penang an lam ke lamphong nangkarbok pen kacharju nang lapuson ke do ke dopiklo tema. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning kesiksak, ning kekum ason ke chepatangkledetlo. Lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joidetlo. Seta non abangke arpu pen thanpet pisun tukpo abang kejoi abang labang sungkrung. Athema arpu pen pisun tuklo pulotangte neli nangli klemdunji pusita adim aklongsi chelongdundetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdun non, ilitum laso kemang pichun nang laso kachechak tang do. Neli laso kachechak abang jongsi itum pachunji aphrangsi arpu pen suntuk klemdun movedet pulotangte labang ke sungkrungpo. Laso abang kejoi sungkrung. Lasonsi non abangke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la pasuntang arpu an abangke puthot lam pe-ong-ipin pen unconditionally. Lam pe-ong-ipin pen unconditionally laso arpu abangke puthot kachipi thu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningrilo. Lapen laso arpu chipi thu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan kachesong kachepatir pithuji aphan non ilitum kemang kopilo. Karbi Anglong arlo KCKB amen voter list along pen ingthan nangji pusi latum kemang. Lasi laheihui arpu chepithu-et pen eklai vet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abangke chiningri tum. Pini pen itum kachesong bar nang, lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang pachunche tik, laso voter list along pen KCKB aso amen ingthan the tik abangke ehem si damde do. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave eklai vet ning isi vet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahut si ilitum angbong kopima kedo alam dak si lake methai pulo. Isi alam pudamlo pulo tangte, pangbar damlo pulo tangte, kapathu along sita itum pangbar damde. Haladak ta komane komane atum angbong kopine lam kinang pongle tu pusitame hala kapathu aklam along le chetonglo pulo tangte, haladak kapathu angbong si laso ahut si dak si chini. Lasi nelitum ahin pen ke akaprek alam ke kachiningriji pu kavelo, la arpu alam abang. Non apor ilitum MP election sitame tebok hetlo. Lapen ilitum akemang achunche pin nang. Lasi ilitum monit kepangrum pon nangji apor ahut chevar pon-et, chichi pon-et pulo tangte, hala kemang along kopuson si kedamji ma la abangke mangkumi hangyang. Lasi ilitum kachevar kachichi nangji apor ke kalilo. Non puthot laso kamatha aning chiri thu pen non la kethan-et arpu-an abang puthot kachepithu-et pen kachesong akengkam kedeng phiji aphansi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lahelo lasi non alanglitum hala arpu pen keso nang-et alanglitum aphansi kopi koson laso alam abang chethan ponji aphan nelitum pen chini ponlo, kechengsi abangke kehai si ton si alangliphan si laso alam abang pherangke atum aphan chethan ponji aphan nelitum pen chini pon. Kechengsi pini pherangke do-an tong sitame kachopha pon nangkok mate si hini alam kachethan pon nangji alam do-ikok. Athema non pini ason arni nangleji pu abangke ningkan phli aphrang keklem ahut pen sitame mathathepin, unexpected. Patumi apor ahut arni kangsam along neliphan song klem rapet, APHLC nelitum klem rapet atum phone nang call si nangliphan letter do apulo. Lasi laso letter nanglelo, a letter abangke lahenlo. Amatsi neli ta theklonglok pen manghu thuaklo. Je lason pini arpu pen kepasun ajat lahai alam abangke neli sitame ning thethepin, je kopi alam je ma pulo sitame adu aphi thu abang neli theklonglo. Arpu pen kepasun alam po. Lasi neli sitame kopi apotsi arpu nangpasun ma po. Athe isi song along pulo tangte ketheklong an lapen neli non pu-an kachinitang an abangke along kaprek party along det lapu kali. Office along pulo voreng choklem bom atum aphan sitame kopine asai kachiklem jongsi chokche chot pulo tangte kechengsi abangke show cause notice si palingke. Lason athaksi nelitum APHLC asong along sitame show cause notice. Lasonsi kepalide aphrang sitame. Neliphan abang non adihu abangke show cause notice lapu ta ave, lapen laso alo nangkelo along abang neli langlo, dak ketok abangke phongthom mei nangchetongdun un-edet apot pusi dak abang ketok ponlo. Aron athe abangke la, je nangpasun pon abangke phongthom mei nangchetong un-edet amatsi arpu pen abangke Vice President arpu, Dunmeiphu Diphu LAC along abangke pasun pon duklo. Laso resolution abangke 2022 November 10 ahutsi laso resolution ke-en lapusi. Amatsi dak along komantusi neliphan nangpasun ma ajat abang ke ladak date ave, date ta ave, thangta ave, nanglitum an ta theklonglo. Je hala resolution ke-en abang ke lason aron kapithik pusi dak kipu. Je 10/11/2022, mate November 10, 2022 ahut laso aron kapathik ateng pen pulo ladak LAC along a President amei pu Deuri Teron akehai lapen General Secretary Rajen Timung akehai, alanglitum banghini a-sign dolo, signature dolo, lapen date abang ke komantu pensi nangka-remove ma, laso dun maiphu anghoi pen abang ke lake klardak ketok ave. Lapen kechengsi isi abang ke show cause notice neliphan nangpale ave. Lasi neli sitame isi kipu kangtung lalo. Ningkan isi ba chiklo jon pho throk le klemrap pen kali laso asong lo. Arni arni chechak rapdun, chesong rap pen si vangbomlo. Non APHLC asong along klemrap pen atum an pen sitame. Si lason apor un ahut neliphan laso arpu mate laso akengkam chejorponpe aphrang lamthe isi phone pen anke nang-arjurai asonte neli ning samse. Non ta neli ning kangsamse, oh, pu alam me kali. Sitame aron ateng pulo tangte, aron ateng si damnangji. Non abang ke kangthanpon arpu pen kesor abang ke aron ateng pusi pulo sitame hala notice nangpale nangji abang an abang ke aron ateng kali. La noi si kethelung alam abang ke. Lapen thu lason athak si neli thanpon ingtung. Non la LAC along neliphan non ladak arpu pen nangpavepondetlo. Si ningkan isi aphrang abang ke neliphan alanglitum amat lo nangkipu atum je. Nangli ke Dhansiri constituency along dam maiphulo lapen Diphu LAC along sitame vice president lo. Lasi hadak Dhansiri a constituency along abang ke nangli abang ke chokpo klem anlo puseng pilo. Lapen non ladak Diphu LAC vice president le klemvetlo lapusi nangpulo. Lapen lo sitame neliphan aphi ansi nangpulo, neli charjulongdet aphi ansi. Sitame hul sitame halaso alo nangka-remove alo abang ke neli hula sitame nangpidet ansi chechini penlo, la alo nangpidet aphi. Laso aphrang neliphan thangmat nangchengvai ra ave. Neli laso alam abang ke nelitum APHLC ameiphu J I Kathar aphan sitame arjulo, sitame alangli abang sitame laso alam aputhak abang ke klardak pen non an sitame kachengvaipon pu sitame avedetlo. Lasi isi pen isi lapu neli methang ma sitame chematha thujinlo. Je neliphan kopine personally nangkelang selet do ma, kopima pu abangsi ining keduk ta dolo. Lason song along klemrap pen tejan angbong thang kachingvai avepin pen neliphan lamthe isi nang-arjuje pen arpu menmen nangpasultuk abang ke neli abang sitame ning dukpon. Lasi lasonsi dambom pulo tangte neli kipuji ke isivet. Je mo anut kaprek aphan sitame non keklem chepadukbom atum aphan sitame lason arjuje pin pen kopine kechokche dolo, pini dokok tahai lo pini. Tame halason apor sitame direct si mate lason a-post pen alangli ke keklembom anghoi along pen abang ke hekponjokpo ma. Lalo non abang big question abang ke. Lasi mo pen het sitame lamjai sarpo akehai pen sitame thanponlo je unconditional laso aputhak abang ke thang ason pavepin pen anghoi abang ke nangpithupon asonte pulo tangte nelitum sitame keklem kedam ansose klempon thekji rat pen apharman. Lasi atuve media along sitame la neliphan arpu pen kepasunpon alo klangdet pen penang anara atum neliphan phone pen sitame nang-call atum dolo pen neliphan personally nangchetong atum sitame dolo, aning duk chepaklang. Lasi neli alanglitum aphan isi kethan kangtung abang lalo. Non amat sitame song alongsi dothiplang. Lapen APHLC primary member abang ke do-ikbomlang. Mate neliphan arpu pensi langsot. Lasi keklem kedam isi mesen nangji pulo tangte damphun, klemphun, damphun nai pu labangke. Hala kedotang arpu pen nangpavedet pu abangke lake jok setame lason kedo non dak. Non pangbar alam, non ladak Central Committee along klembom atum, ba LA along setame klembom atum, constituency along klembom atum setame keklem ke khei aphan lo tema, khei apharman lo, anuttin setame chepaduklo. Setame alanglitum dobom anghoi pen khei apharman si itum keklem pu anut kaprek aphan chipi thai unji ma. Isi alam lo. Lasi keklem kedam joike aphansi isi anghoi kedo. Lasi halaso anghoi pen neliphan setame jakong pacharjap longle pulo tangte, neli setame keklem kedam abangke siksak, kasiksak abangke do-ikkokpo. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave aphansi, kadokave aphan setame neli choningrilo. Non apor ahut abangke neliphan la arpu pen nangpasung alam abangke lake 2022 alam ta ho, ningkan isi aphrang alam lapu kalilo. Halo ta neli patumi si kelonglo laso setame. Laso apotsi nelitum setame, neli pedap setame isi Facebook along post lo, laso alam puthak. Lasi akaprek ke neli ningje-o athai avelo setame rat atum setame thekpronglo, jongsi ilitum akemang chunvek nangji lapen election setame itum chepahai nangji pulo tangte MP election non chiklo jon kepetlo. Lasi aphrang pen song along klemrappet atum an setame lapu chetur thai pulo. Lapen hula itum APHLC asong aphan ning nangchethe atum ke kopilo kamatha puke. Lahen lo non ilitum kamatha meme, kamatha nangji akenangsot nei abangke. Ilitum aphan APHLC along ning nangchethe atum, ongdung lakh armu atum, suri suri arat atum. Alanglitum setame nelitum aphan arpu pen nangsot pen ke ningduk chepaklang atum setame penang an dolo. Lasi isi alam ke klardaklo. APHLC asong along ilitum anuttin setame dothip nang, lapen dothip pen keklem kedam abangke anso sese pangtang nangpo. Lapen la non arpu pen kepasun neli lapen pu alangli Bey sangho lapen Teron sangho alangtum setame prapjin pen laso arpu abangke pibon thusi puthot pacheklem thulongji aphansi neli pen setame choningri ponsi lo alangtum aphan, Central Committee kejapon atum aphan. Lasi kijutsi alam nang lalo, ilitum akemang along lele tik abangke arvi arvi, arvi ar-e setame nelitum soise. Lapen nanglitum setame rat do-an setame ning bi nangne, ning theklong kali lo nang anuttin setame. Lapen nelitum setame ning thethulo, laso pherangke amei kopisi nelitum kachethan nangkok ma pulo tangte, rat atum setame manghudaji pu ajoine si nelitum ta pini rat angno abangke laso alam abangke alam klanglo apot nelitum ta alam abangke paklar dun thu nangkok. Lapen kachoningri nangkok, lapen ning theklonglo, je Central Committee atum setame, APHLC along kejapon atum setame, laso alam aputhak abangke prapjin pen matha ponpo pusi nelitum ning the. Neli men ke Longkumar Bey, neli kedamtang 18 July 2022 pen Sarupathar constituency haladak kedo arat atum chingrumpet pensi lapen LA Bokoyan, Bokoyan LAC committee atum alangtum nangvailo. Halaso nangvai pen rat atum kachedon sam si neliphan abangke Sarupathar constituency committee pen abangke arpu abang nangpeklo. Neli arpu pachohangdun bata kali. Haladak arat atum la thirklong monit nangji, ingtang kering monit nangji pusi neliphan abang nangkejok. Amatsi neli sitame hadak abangke adap dundelo. Sitame neli hadak keklemdun chiklo jonthom klemlo lapen batai si, 16 dak adit to ho, 16 September 2022, halabangso arni neli mass joining sitame bilang. Kadokave sar atum an sitame chophalaplo. Central Committee angton pen, lapen Bokoyan LAC Committee do-an mate neli chophalaplo. Anparke chopha-et pen hadak mass joining sitame neli bilonglo. Sitame la bidet pen chiklo jon aphi abangke neliphan sitame kopi alam pen le chini nangpasun tok. Amatsi haladak kedo arat atum manghu pronglo. Neli pini chokche do-o pon pusi matha tahai ko. Atum abangke. Sitame neli abangke rat atum la-an, rat aphan kachemathalo je Karbi Anglong akangpi aphan kematha ajoinesi neli abangke chiklo jon pho throk sitame neli kedo-an, mane mesen aphan. Sitame non langdam thulo, lapu Hanse sangho lapen Teron sangho lapen kaprek kaprek dolang lasonsi artu pen than ponbom. Lason jongsi charjapdunde pulo tangte la Parsong keja along abang lake amoi arbung lake bop bomji la abangke. Athe khei kachesong isi politics along pulo tangte lake dak ke armu dopik nangji lapen isi kehadai aphan abangke ladak ke armu ke kenangsot alam abangke. Lason chevar chitibom pulo tangte lake hai ni detji. Lasi neli ke aphrang pen ta laso APHLC singse aphrang ha la 24 plus singse lang SSIC pu pusi neli keklem cheng laso pensi. 24 plus amahang dak thelang, APHLC ta amahang dak thelang laso pensi keklem dolo. Tame lason keklem abarim atum aphansi hala komantu ne la keklem abarim atum aphansi lason non arpu pen pasundunbom pete kopu. Non Hanse sangho ta ha 24 plus pen lo. APHLC amahang thekthe pu masi latum kedolo, kachesonglo rat aphan. Sitame non abarim atum aphansi non abangke pasun thubom pulote kopu. Lasi neli Central Committee atum aphan kachiningri lapu henlo. Nanglitum aphan unconditionally beda pulo. Prapjin pen atum aphan kai tengkai mang ason kacheklem long asonte pusi ningthi ponlo. Neli lam tege lam. Men Indra Kiri Teron. Lapen kedamtang arni an abangke neli Nomati Constituency Committee along rapchun abang mate Assistant General Secretary at pusi neli klemdam thubomlo. Puvoiphit sitame open alanglitum aphan kethan pon ason atraksi neliphan sitame labangso arpu pen abangke nangpasun pon iklo. Pu labangso arpu neliphan kopi apotsi nangpasun pon ma pu labangso alam abang ta neli ke cheman pu cheman. Neli methang ta neli ta chemathalo. Pu la neli pen kedam pen kedo ma pu ta neli chemathalo. Lapen rat atum sitame nangmathadun. Apotsi neliphan jasemet kopi apotsi nangpasun ma pu alam abangke nelitum Nomati Constituency Committee along President Secretary abihai atumsi nelitum aphan phone nangcall lo. Amatsi neliphan nangpu abangke lapuson henlo. Je Central Committee along banghini abangphu, Central Committee along banghini abangphu nelitum aphan alangliphan amen la arpu pen abangke pasun vek nangji. Pasunsi pulo tangte lake nanglitumsi keklem thekthelo lapen nelitum Central pensi ingsai nangkokpo lapen nanglitum atan ingsai nangkokpo pu nelitum aphan nangpu nangkether ajoinesi nangliphan abangke sai jauche nelitum abangke nangpasun pon nangkoklo. Abangsi Secretary ke Prabhat Phangcho lapen nelitum Nomati along amei phu akhai Dhonsing Timung pen sitame nelitum by phone pen nangpachini. Lapen alanglitum neliphan nangthan pamelo je nelitum abangke thangnat ta chinine lapen nangliphan kopi apot tong nangpasun ne la alam sita nelitum kelongle chinine. Lasi nelitum ke kaike ta klembom nangji, klem rapet nangji. Central Committee atum nangtoi amatsi Central Committee atum alam abangke nelitum abang ta pate peklo dak amatsi labangso asai abangke dengpondetlo. Puvoiphit sita nangliphan choningrilo je nangli kaike sitame arpu avedet sitame nangklem nangcherapdunbom nangji pusi pini arni an sitame neli ta klem cherapdunbom. Lahenlo alam abangke. Abangke la kadokave alam kiripji aphansi neli kan longjai ponpo. Amat athengpi alam ke mahat ta pu bangthom bangpho atum pen sitame jai pondetlo. Arpu pen kosonsi keso nangkok ma, i koson apot ma. Lapen ningduk sitame chepaklang-etlo. Lasi ladak along arpu pen kapasun pulotangte lam ason kalidet. Arpu pen kapasun pulotangte kopine kechokche thedung, pap thedunglo lapen diya un-elo pu abangsi nangcherok ilabang. Lasi la nangdeng ke kalidet, itum angbong chingki kethan aphai lo na, pusi laso putang puthot kachematha ponji aphansi choningri ponlo. Lapen nelitum laso achatai along kevang nangkok athe lo. Lam dun an abang ke, lam pinam phong an abang ke nelitum ahin pen tame charju pon dunlo lake, charsi dun hangyang lake. Ningkan isi angbong ke. Seta non abang aku pasunbom, pasunbom, pasunbomlo, amat non ko-an nangpasuntang nangchingtonkok pu puta kali det. Alam abang ke non waiting list ta dolang pasunji. Laso alam abang changchoro. Lasi lapu-anlo pulotangte penap ke neli lone, non nangkelangdunbom hala dak ilitum klem kape atum komat pune labang chinine tang. Lasi waiting list dolang ko-an abang lake isi hiri dam me alam lake. Hiri me pu alam abang lake rat aphan masi karjap pina, asi arpu thedung alam pina. Laso akemang laso kachesong ingthu phun lo lake. Mo imen abang batai thomkep ta lake kachibi abang lake songkrung. Lasi waiting list dolang ko-an akamatha abang lake avedet nangji pusi nelitum ahin pen abang ke chiningrilo, kemesen-ji aphan. Lasi non kethan tang abang ke puthot kachibi thuji aphansi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lapen non arpu pen thanpet ke aron ateng lo pusi pu. Chiklo jonthom mai chetongdundetlo, pusi thanpetlo. Lasi lason aron abang pache-ot thip. Lason ateng ning pima cheparai ta ateng ning. Pulotangte dolang kethan ning dolang. Lasi dak party along klem chepaduk khrup chepaduk khrup atum langdong langdong atum amen ta klangrok. Aron ateng si sahik pulotangte. Lake theklor theklor lo lake. Seta halatum aphan ilitum ahin pen pini arni an ta arpu pen peso nangji pu nelitum pudunde. Ipulo pune abang ke athema ilitum angbong kachipu chepekengji aphan ke apor dolang. Lasi nelitum ahin pen ke kamatha. Athema ajak keding nangji pulotangte, ajak keding nangji pulotangte itum angbong lake tovar angbong, kadambom ahut ta kachidiya pon, chepekeng pon seroi abang kenangsot pusi, itum ahin pen lake jongledet. Seta aron si ot thip si, aso ateng si chingsai vek nangpo pusi, dambom lang pulotangte lake. La thedung thedung klem abang pu atum ta arpu pen ke lake sun nangkok pulo ke, asol dengderok. Lasi la-an ke lake, kiri ni yang deng. Lapen non kejutsi alam lo. Nelitum ahin pen than ponji abang lahelo. Party abang si hini kethom dokok-i pu alam ke lake ave. Nelitum achethe tu thik ke lake party hini kethom patu-i aphan ke lake. Atovar masi thothe lake. Lasi rat nangkelang pun rat an sitame, Karbi Anglong rat an sitame labang aning kebi nang, aning kebi nang kenang ke lake avelo, party ke lake isivet si dopo. Seta non asong deng nang dok, dak si chepekeng aphan si itum abang nangkok. Lapen non abang ke, nelitum ahin pen kachiningri abang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglo. 27 arni, kali te laso aphrang laso angbong. 27 arni, laso aphrang, kali te laso angbong. Non lake thantang atuan abang puthot kachipi chirchi aphan si nelitum ahin pen abang ke chiningri pati krim. Lahelo. Pen non abang ke la isi rat aphan, isi kethan kapaklang aphan abang labang ke. Party along isi non dikdak sai abang ke, jasemet Angtong Ingti Kathar si MP ticket lapen party president anghoi kar-i. Laso apotsi alangli si pitu gore lo, lapen penang an koilo, non ini lapen teman aphan koilo, nangtum si rungdun mare pu alam si dak pangjuilo. Lasi rat aphan kethan kepachini kangtung ke non labangso achatai pen MP aticket lapen party president anghoi J.I. Kathar sir amahang kotik alangli labangso arpu klem untik keklemji aning hangtik abang ke neliphan ke MP aticket lapen president anghoi ta nangne. Lapen labangso alam jongsi neli lam jongsi ahok tin un-elang pulotangte alu lamdon le chetokdetji pusita neli ahin pen ke non amat ta kroilo, penap amat ta kroilo, komantu ma labangso alam kevanji neli ke kroilo. Aphrang ta neli kachingvai ta laso alam ke kaningje tanglo, lapen non pini labangso achatai pen ta rat aphan pachinilo. Lasi non kejutsi abang ke, isi kenangsot abang ke moher alam si isi kirui thu asonlo. Non abang ke nelitum ke lapu-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephek alam kedo-an. Lamki lamphong, pupu chijong seroi pini alam kedo-an ta, pini pen ke tene lap nang, pini pen ke ethe ta chijong nanglo puta non amat ta kroilo, non labangso apot ta kroilo. Nelitum ke lake kroilo. Lasi lapuson le, anuttin ta matha-et pulotangte, kachingvai ni kenang masi avedetlo. O chingvai nangpo chehang ni masi kenang avedetlo. Ning arlo pensi chipulo, kechokche kelele ke komatne komatne along ta dopo, neli along ta do tahai po, neli along ta do tahai po. Laso alam abangke pini pen ke itum iphi chevar lang nang, non ke ephrang le itum lang nang, pulote netum abangke lake non pen ta kroilo. Lapen mohet pu-etlo, arpu chipi-etlo pulo tangte netum chidia-et pen non keklem nangji abangke nelitum ahin pen isi kapachini kangtung abang lo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta kapachinilo, rat aphan ta kapachinilo, lapen song klem rapet atum aphan ta kachinirilo, nelitum ahin pen isi kamatha abang lahelo. Long walk to freedom. Pulo tangte isi kachesong. Dinglen isi kachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo. Hem pen nangkebarlo pulo tangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdelo lagi. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KJKB asomet ingthan the tik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abangke netum ke ehem abangke chirui nangnelo, lapu-an angdeng kachesongji aphan ta netum ahin pen ke kroilo. Lahelo, athema lahelo ke itum rat aphan kechak ke. La pichunche pulo tangte ilitum akemang masi rat aphan alam chak masi tengledetpo. Lasi laso akemang kapachunji aphan ilitum ke kadokave ta matha rong nangsi ilitum ahin pen kechunri. Lasi non amat abangke netum ahin pen kejai ning alam ke an vet lang lasi pherangke kehai atum pen karjuji ason lang pulo tangte netum ahin pen abangke apor bang pipon ik. Acha, mo pen nangli pulo Central Committee pen si kangtham. Anke Central Committee pen si kangtham ke nangli ke Central Committee spokesperson lo. Ante kosonsi nangli laso kangtham alam ma kangtham kopi pusi kangtham. Mo non ma latum ke pen excuse pen ke meeting chetongledetpo. Cuma kan zone chini, kan zone chini kangtham ta kopi pon ik. Ante me la hala ke meeting tongledetpo. Sabso reason chini le. Seta mo pen, besa mo pen pu, sero sa mo pen kami reason chini. Lasi nangli abang Central Committee along spokesperson. Spokesperson pu di isi di thidung article. Lasi nangli abang laso alam Central Committee atum pu si enang chinidundet report lo. Lasi arpu kangthan le abangke non pu kehai chepson se aphan kangthan le ke lake LA committee pensi kangthan. Seta Central Committee amen ilitum kipupondet athe abang lalo Central Committee along keklem kedam mate klembangphu atum ta alam chinidunde pin pu kali. Chinidunde pin kali pu athe abang lalo, Central Committee member atum alanglitum manghu pensi lake kebarlo lake non kethanji waiting list dolang pu alam keklang rok mate. Lasi son pulo tangte la kangthan ta chinidunde pin pu alam ke kalilo. Si lake chini Central Committee atum ta so ingthanpo, ingthan-etlo pu alam abang lake chinidunlo. Lasi laso alam abang chinidun pulo tangte kopi apotsi batai si itum chingki sinang ahem dam pen nangklemdun unlang ma, un-elo ma, ma kopi akesung ponlo ma. Ba nangklemdun si ba aning kepathe me ke itum, aning rung pon me mate. Laso abang pi apotsi klem kedet ma pule itum kemanghu abang ke. Lahelo alam kele dam abang ke Central Committee apet pensi ingthanpet pu kali. Ta Central Committee along klembangphu atum ta laso alam ke chinidunde pu ke kalilo. Ta neli abang chinidunde pen khangjang lo labang ke. Oh. Nangli pi apotsi chinidunde den? Oh, Central Committee along le kachingvai kalidetlo mate alam abang ke. Central Committee amei chephasi kachingvai pu kalidetlo. Te chinidun alam abang ke. Chinidun pulo tangte jongjong ahin pen. Oh, komane pen so kachingki chethan dokok. LA committee along a-member atum kachingki chethan dokok. Chinidundet alam abang ke. Ta neli abang ke, laso abirta abang ke longdedetlo. Laso apot abangsi laso dak dokok. Tangte penang, tangte, ingti sa hoda. Tangte penang an arat atum kachethan do, APHLC ta non ke team A, team B, mate JI Kathar group lapen Angtong Ingti group pu dolo pu labangso aputhak nangli rat aphan klardak lam pachini ma? Mohet ta neli ahin pen than ponlo. Party ke lake isi si dopo, nelitum achethe dotik ta, nelitum lapen dak chingki rapsar, chethan rapsar atum an chethe dotik abang ke party ke lake hini ke lake dodelo. Chuhet ta neli kejai tanglo, jongsi neli ajoine, mane itum angbong pen, komane ajoine pen party hini dopo pulo tangte nelitum ahin pen sang un tu joi po. Acha. Seta nelitum aphan ta kachesong along kenang dolang pusi rat pubomlo mati. Kenang dolang. Ma chichini. Athema abang ke chevar chiti ti un-elang. Keleji aphan ke monit si nanglang. Eson ahormu ke nangphan si akep nangji ta lingjep along kedo si ka throksi vet lang. Laso angbong pen sika isi ingbo thuchok lo lake ave chumuchot lo mati. Lasi sika isi isi abang akenang kedung do lake. Athema kelongji aphan si plengple lang. Lasi nelitum ta dak ke song along kedo kenangsot lang pusi chematha lo nelitum ahin pen. Lapen rat lasi matha lo. Lasi klemdun bomlo. Lasi non abang ke kopai langdunlo, koson pene, koson pene pu alam abang ke chipu longpop lo mati. Lasi asong ke lake isivet si dolang, muthe konane konane lam kachetonte pen pupu chipudet amatsi laso angbong si monit atum mathadet lo ya. Athema pu alangli pen neli pen alam chipudetlo pulo tangte oi latum amo pini dokok lo pon pu alam si dokok-i. Lasi non amat ke asong ke lake isivet lang. Seta konane konane lam chipudet ajoine pen pini dokok pon theklong lo, la abang ke kali, ahok kali. Lapen ison alam, la non arpu kepasun tang atum aphan. Nanglitum aphan ke arpu pensi nangsorplotlo, mate nangpasun tuklo apotsi arpu nangpiponpe pulote nanglitum APHLC party along pen cho-bup khangjang po ma nanglitum? Deadline ke nanglitum tame 27 an asong angbong pen nanglitum atum thangnat kachingvai ri pute nanglitum arpu membership pen tame che-odundeji ma mate ta APHLC party pen masi cho-bup khangjang po ma? Nelitum bangkethom setame APHLC song jabang atum aphan ning kethe abang anlo. Alanglitum setame isi misunderstanding lason dokok tahai lo. Lapen koson pen ne lason cheplangdet lo. Coincidence. Kopang kelang nok pu pen spokesperson setame pu. Lasi isi apor pilo pulo tangte alanglitum setame nelitum ahin pen ke ning theklong lo je nelitum aphuthak chingvai ponpedetji, ba arpu nangpipon thuthedetji pu abang ke nelitum ning kebi ke avelang. Athema mo pen ha setame nelitum arjulong lo je keklem nangji ke tame si dopiklang. Laso apotsi koson koson pen ne misunderstanding inut banghini ajoine lapu tahai. Pusi APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar pen amat ke hala party pen ne expel lapu kali ke. Hala pu pen sena pasun mati. Tame keklem neli mo eta pulo. Keklem kedam dam thung bang pon je pan kai teng kai mang keklem pan jakong orang an sese rat aphan kechak tang ateng pen keklem thu un muchotji aphan ke hala ketutang arpu dolo pulo tangte lasi ansose aphrang abang paphrang un lapen neli ahin pen setame pu alanglitum ahin pen setame song aphan contribution abang ke kedamtang arni apor ason pen anpar jakong themuchot abang contribution abang pidun longpo, langlo nelitum ning kethe abang ke. Tangte nanglitum aphan arpu pen nangkesor mate nangkepasun ke komat abangphu aphansi akoi piji nanglitum? Labang nelitum setame klardak pen abang ke amen abang ke nelitum setame jongthip ke non ma ke un-edet na. Lasi isi apor nangleji, je halason apor ahut hala komat atum si instigate ma, je lason apor nangle nangkok hala setame mo apor ateng pen tangte rat athengno along nangklang rok tahai. Athema rat det setame chinilo nelitum komantu ningkan mesi kam keklem ma, lapen song along ko-ansi chepaduk ma, inut banghini atum along setame nangkether nangkehap setame chetong nanglo, lapu-an lo, lasi rat atum setame non neliphan nangpasun setame, ba alanglitum nangpasun setame, isi ning keduk abang ke angthek dokok. Utame lo pulo tangte nelitum ahin pen setame laso asong aphan kacherai atum aphan isi contribution dolo pu angthek. Lasi laso alam kita abang ke neli setame komatsi lason keklem ma, komatsi lason keklem ma abang ke, non amat abang ke ta aphan ke neli pachini thekthedetpo. Te isi alam arjun tulang, non nanglitum la ove kimi atum sining than lap ateng mati di. Lasi laso ateng pen langdam pulote kevang selang arni abang ke laso party kons kangtang nelitum matha dam labang. Ove kimi atum sining thanpet ason, lason an ke lapu ke neli chini ateng pen pulo tangte ove kimi te. Uphan kali inut banghini lason Arleng Asar atum aphan setame dobon, but hala abang ke proper. Suppose kadokave pen lasonsi inut banghini lason ta ateng. Non la nelitum aphan nang ke without any support. Di thang nangpachini chingvai me ke. Pulo tangte pen abang ke nelitum ove kimi an setame song along pen aron nangkethan pen koson son nangpo abang ke ta at least Laso kachini damji ajakong abang do. Ke lo kacharli kavepin ke thekthe re, pini under matric lason ta kali, nelitum dak ke komat sitame graduate side master ketang tang sitame do. Lasi la-an abang ke knowledge do, je isi asong pen pasunji pulo tangte suppose mate first abang concern abang ke chingvai rapsan. Ako chiklo jon pothrok. Ante si song along cherap unchot nang, klem unchot nang pu asonte di. Pini nangthan pen sitame neli sitame che-accept det hai. Sitame non abang ke aphrang pen klemdet laso asong along ningkan lok si ningkan pot cholo. APHLC asong ko-an arta do ma, la-an nelitum arta. Lalo. Lasi obi neli than nangthan bom. Ko sitame ning keduk abang ke lalo. Je non itum society along ke, itum Karbi Anglong det kali. Pirthe adang pi sitame chethan. Je ove kimi atum henlo aphrang nat kejaponji atum ke. Lasi ove kimi atum aphan nelitum thek-o, nelitum si chini thailo pirthe ke lapu kali. Sitame nelitum jakong ruchit, viprung chit ahut keklem kangtung nelitum ta ivam le kachinglok pulo pu ta kali mati di. Kedam nilo pu ta kali mati. Lasi lahai bi ok prung chit ahut lapuson pen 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 pasun tu abang ke ahok lo party pen chepui pu kali. Sitame nelitum aphan di kechak nap tokok lo. Artu aphrang pen ave, pensi lapu dobom asonte ning moi thai. Tame men men dolo lor si pavedet pu ke. Rat atum sitame, latum kopine kechokche thetan do ma. Matha men men. Si alam abang ke la-an lo. Ne reputation alam ta dokok, laso alam pen pensi nelitum abang sitame pini ta nanglitum angno ningje nangkok. Rat atum abang ke thanpet isi song along pen lapu ke thanpet pute pini keklem kechokche thetan dokok. Pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di pini tangka cho-en ret ne sitame bang matha. Sitame neli ke challenge lo, nelitum ladak kedong bom pen. Neli pen chenglok, la jasemet pen neli. Pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noyak ke-er pusitame nelitum ke kachoen lapu ta ave. Lake, jongsi komat ne Tuliram tangka nangpilong pipi ne do pulo tangte lake paklang dak setame chok. Tame klardak lo. Inut banghini atum pu mati. BJP along itum je atum ba hadak pensi pini ning dokok dokok si klardak alam nang lo. Pini arni an setame, pini noyak ke-er lason nelitum Tuliram Ronghang along pen chohan lapu ta ave, lapen ning kachethe songja si kali. Alangliphan ning kachethe pu asonte nelitum alang against si songsedet pu mati. Lasi nelitum abang ke, la voter list ingthamthe tik abang ke kachesong abang ke, ajak jakong do-an rengtik an abang ke, la kapachunji aphan Karbi Anglong arat aphan chechakdetlo apot la pleng pektik abang ke nelitum bor-ipo nangkok apot lapen kapachunji, lapen ha kechun ahut setame pu vision mate isi kachechar damlo. Te halaso arni Karbi Anglong arat atum kopu-an ning arongji. Te nelitum abang ke mangchun tangte. Se pu laso vision chechar ta ajoine si nelitum duksung setame jo chetongpon nangkok. Nah, nah.